Hello friends, sai kaham jotono no. Tini hinkhe nani songni oro thangwi tongo, bai bai malainani hinwi. Bo kajik thangmani waisa bono berai phaiya kho hinkhe ba. Hinkhe bo bai malainani hinwi thangwi tongo tabuk. Hinkhe se norok nai tongna ani vlog no. Hinkhe ta kaisa kok, ang frock subui norokno phunuknani hinmani. Phunugwi se manliya, aphuru somoi kwrwi wngwi subui maya hinwi. Hinkhe tabuk hinkhe to subaikha. Hinkhe norok to sinikha na ang tini no gari hai khe ang frock no. Hinkhe so naitongdi norok ani vlog no ang phunukgano full, hinkhe pai phunuk sinai norokno. Tabuk hinkhe ang norokno full se phunuk manglak. Tangwi hinkhe lama him tongo omoni bagwi. Kheto naithokmani. Saichungno thangwi ma tongo, ani mani hinkhe kisa sori barijagwi tongo. Sori hamya wngjak bwla aboni bagwi hinkhe. Mano ma bai kwnwi se phai mankha mo boni sori kisa barijagwi tongo hinkhe ba bai bai kai hai khe bono. Le sok paijak nani songno ro mami khai mairang hanta hui tongo. Khe yang bai se phaijak malai rw no. Ang vlog o tang sarmung sakre. Hai. Bini o vlog o norok like ridi, comment ridi, tei subscribe khaidi. Ina hari mamani biti. Masa paje hoje nang tong na hari. Sinor thangnai. Kun bahan paitri langnai bo tabuk. Wana liya. Apun bahan chana bagwi ready wngsa. Bo abani kwchwng kwchwng nukya de ba. Hwnkhe pun bahan mai masa sinai ja tini. Tawon di. Ang pun do rasar sar. Khorgos si khorgos. Khorgos le khorgos bahan chanai. Chikon chikon. Chikon chikon chanai. Phoncha phoncha khe. Khorgos le tini rasar sini ang thanani. Mai bo thana bo khorgos chanani bagwi. Da nung thana ka ba ma thana sinai te. Yang na re bujak. O thangka mane no tini. Mami. Norok bai tei mai. Hong hong laijak ni je. Oro chai thungo nungya khujur boi. Mami. Na ko na mlo ko tang san mo san. Bui bai soja laji sa mani. One best friend si do. Khe laijak to. Agin sim best friend wngjak bo bai. Ang da kok sai me ko ma sang tongo no gida. Nini kamo phungkha. Sai choklai nogo thalai nai khe tabuk khai. Kharthia khai, chirai. Talbeng mati. Kumiyan talbeng mati yo. Nan sor hai. Ani sala khe kwbangma malai khebla. Walai tongkha kata. Bon video sakana. Are o mai o maro suku. Bulai khe kwis kwrwi tok ma kupulung ma. Pa ang video tisa unchi khathang hino le. Motam rw nai sido. Paka rw nai sino na. Drain. Ang thai bolok bwsa man le bai. School mat le phunga. Finally, tabuk hwnkhe bai song bai awang chalaina nai tongo. Andara gundara. Sinora hai samung khlai ma tongna. Pundro buting kaijak nagari. Yang khe hare buma bwsa tamo khlai. Tam sam chalo. Iko tamo, tamo, tamo. Tamo. Chalo tamo. Hino. Mirikjak. Kolom bo sari thina tongbo. Talni awang chalainani tini. Kosto mansukha borok masa. Ani kra uri khongo thaka. Yang te masa thani. Sino hai kosto manjak joto. Ani khe yak phul jani bai kuno khaimi yak phul bai phano are. Oro kuchi rwkha kisa. Hwnkhe yang yaktwgo. Yaktwgo bo kuchi khaijak. Khe amswkno haino simple khe supkha. Hwnkhe o jaga hwnkhe waisa phuru o jaga rwkha bo hai kheno same mo haino kichik. Hwnkhe aswkno tini ani video norokno frock supmani rok phunugwi se maliya. Ekdom ani time miliya wngjak, aboni bagwi hwnkhe so ani video no norok chajakha hwnkhe like, comment tei share khainani ta pokdi.